Phezulu amaphaphu ngelixa kuqhambuka uxambuliswano phakathi kwenkampani iDS Consortium kunye neC-Squared enkundleni. iDS Consortium ityhole urhulumente ngokuthatha icala lenkampani iC-Squared. Bathi inkqubo yokunikisa ngethenda yokuquzelela lomnyadala ibinobuqhetseba. The first respondent is enjoined to claim that money from the second respondent. So there are remedies for that. The mere fact that we deal with difficult questions does not mean that the court should, with respect, not hear the matter on grounds of urgency. weMacufe iyaphinda iyaqala kweliphulo laseFreystata emva kokunqunyanyiswa iminyaka emibini ngenxa yentsholongwane ye-COVID-19. Inkampani yeC-Squared isigxekile isicelo singxamisekileyo seNkundla ngelithi sifaka ilifu elimnyama kuququzelelo lomnyadala. You are assessed in terms of the criteria. You win. Once you win, you go to the table with the winning one, and then you start negotiate. There's nothing wrong with that. So what they refer to as the change of specifications is what happens post the winning. The change of the venues was as a result of a discussion between the department and the successful bidder, being C-Squared. iDS Consortium ithi makuthiwe thaca imizuzu yentlanganiso neyayihleli mhla kokuqhutywa inkqubo yokunikezela ngale thenda. iNkundla ayikasikhuphi isigwebo sayo kule nyewe.